ka ʻuhane, ka ʻuhane, ulu ka naʻau, ulu ka naʻau, ulu ka ʻuhane, ulu ka naʻau. Hoʻoulu, hoʻoulu kākou. Mahua ka ʻike, mahua ka ʻike, mahua ka ʻimi, mahua ka ʻimi, mahua ka. He wela ke ahi, ʻenaʻena mai nei kahi mea wāwahi, ke poʻo, ka waha, a i ka ʻāʻī. Panapana, puʻuwai i Kalalau kuahiwi. Nalowale i uka, kahi e nele ai ka ʻiʻiwi. Kahi kani, kani lā ē. ʻĪ aku, ʻī aku, ʻī mai nei. Wahaheʻe, he lilo, he hoʻolei. Ma ke kai hohonu kaulana mai nei. I nehinei, i kēia lā, ua lohe ʻia nō. Kūpuna, makua, ʻōpio, ua pā, ua kō. He hoʻohenehene, he hana ʻino. Hōʻihi ʻole paha, he hoʻokano. ʻOkoʻa ka hōʻike, ʻokoʻa paha kou. No hea mai ʻoe, mai Puna, mai Hilo, he aha ka manaʻo? Lama, paka, lāʻau ʻino. E koho maikaʻi, he aha ka hopena? ʻOno nō ka manawa a laila hoʻi hou. ʻAʻole hiki ke poina wale i ka ʻeha. E hoʻi mau mai ana ma ka wā maha a meha. Hoʻopoina, hoʻokuʻu nō paha. Inā ʻaʻole hoʻopono, ua pau, ua laha. Ua lele ka manaʻo, he hana ʻino. He aha ka hana a nei kino? He kino wale nō, he hale nō ia. ʻO ka ʻuhane, ʻo ka naʻau, ʻo mākou hoʻi kēia. Ulu ka ʻuhane, ulu ka naʻau. Ulu ka ʻuhane, ulu ka naʻau. Hoʻoulu Kākou. Ulu ka ʻuhane, ulu ka ʻuhane, ulu ka naʻau, ulu ka naʻau, ulu ka ʻuhane, ulu ka naʻau. Hoʻoulu, hoʻoulu kākou. He mau keiki hoʻokano nānā ʻole i ka makua. ʻO ia kā. Nānā au a ʻike au i ka puhi pāka koʻono a a ka hana kolohe a ʻolua. ʻO ia kā. Inā hoʻolohe ʻoe, ʻaʻole pono nā mākua e hana pēlā. ʻAe, pololei nā ʻaoʻao ʻelua. Akā, he ʻelua ʻaoʻao kona mea a pau. He ʻohana kākou. He mana nō. Pololei. Pololei. Pololei, mau nō ka ʻeha o koʻu naʻau. He liko maila liko, he lau maila lau. Lāʻau ʻino aku, lāʻau ʻino mai. ʻO ʻoe ke kumu aʻu e hālike ai. Wōki, mahalo, e huikala mai. ʻIke maoli nō au e kuʻu pua i wai. E hoʻololi i ke ʻano ʻino a nā mākua, i hiki ke hoʻoponopono a hoʻoholomua. Noʻu pū ka hewa, e huikala mai, he mea nui ka hōʻihi, he mea waiwai. He pōmaikaʻi nō ka loaʻa o ka ʻohana. Poina ʻia kēlā, loaʻa ʻole ka mana. He kuleana ko kākou e mālama maoli nō i ka ʻoiaʻiʻo me ka pono hiki ke hoʻokō. E ola loa nō nā hanauna hou. E ola loa nō nā hanauna hou. E ola loa nō nā hanauna hou. Lanakila kākou! E hauʻoli, he aha ka pilikia? E ʻIwalani, e hāʻawi mai i ka wahī. E hauʻoli, he aha ka pilikia? Unu koʻu wāwae. O ʻea, e waiho au i ka wahī. ʻEa. Mahalo. E maikaʻi ana ʻoe. E maikaʻi ana. E hele kāua hoʻomākaukau no ka hoʻomaʻamaʻa. Hiki nō. ʻEa, nā lole pōpeku hou loa. Ugh, no ke aha pono e komo i kēia mau lole kahiko loa? Pono ʻoukou komo kēia mau lole no ka mea, ma koʻu wā liʻiliʻi, ʻaʻole au i loaʻa kekahi mea. Ua pono wau komo koʻu mau lole maʻamau. Akā he au hou kēia, hiki iā ʻoe ke kūʻai i mau mea hou? ʻAe, ma ia hoʻi ke ʻala o kēia mau lole, ʻaʻole hiki iaʻu ke hanu pono. Inā ʻaʻole loaʻa i nā lole hou, ʻaʻole ana wau pāʻani ma kēia kime. Wōki ʻoukou, inā ʻaʻole ʻoukou komo kēia mau lole, pono ana ʻoukou e holo he ʻumi mau mile. Ua lohe ʻoukou? ʻAʻole, maea loa. Wōki ʻoukou, pono ʻoukou mahalo i ka mea loaʻa, he mōʻaukala ko kēia mau lole. Ua hāʻawi manawaleʻa ʻia kēia mau lole e ke kanaka pōpeku mua loa o Panaʻewa. Pono e haʻaheo ke komo kēia lole. ʻAe, Coach. Hiki nō. E komo mākou. Maikaʻi. ʻAe. E Coach. Makemake ʻoe hele ko Leahi hale a nānā i ka Super Bowl me mākou? ʻAe, hiki nō, mahalo ke kono ʻana, a hui hou a i laila. Mahalo. A hui hou. E, nānā i kēia pali ʻili hou loa aʻu i kūʻai ai no ka Super Bowl. Oh, piho loa ana. ʻOi aku ka maikaʻi o kaʻu kime. E, aloha e nā wāhine. Aloha e Leahi. Aloha, Mom. Aloha e Hauʻoli. Pehea, maikaʻi? Maikaʻi. A, ʻIwalani, pehea ka hoʻomaʻamaʻa pōpeku i kēia lā? Maikaʻi. Ka ʻino. Pehea, pono ke kōkua? ʻAe, mahalo. Piholo ana kāu kime. Piholo wale ana kāu kime. Bet wau iā ʻoe. Inā lanakila kāu kime, hāʻawi wau iā ʻoe he kaʻa. Well, inā lanakila kāu kime, e holoi wau i kāu mau pā no ʻekolu makahiki. Well, inā lanakila kāu kime, kuke au i ʻaina ahiahi ʻula nāu. ʻO wai kēlā? Oh, Coach kēnā, ua kono mākou iā ia e nānā i ka Super Bowl me mākou. Hiki iaʻu ke kiʻi. No. Whoa. E kiʻi au i ka puka. Hiki iā ʻoe ke noho i lalo ma. Oh, aloha, Coach. Aloha mai kākou, mahalo ke kono ʻana mai. E, Leahi, he Seahawks fan ʻoe kekahi? ʻAe, ʻo māua ʻo Hauʻoli. E, Coach. Oh, Yikes. Ew. Yeesh. Oh. Oh, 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 look at that pass. Oh, look at that pass. Oh, Lanakila. oh, oh. Yeah! Yeah! Yes, sir, lanakila kaʻu kime ʻIwalani, naʻu kēlā kaʻa. Pani ka mamaka. Oh, ʻo ia nā kī. Yeah, ʻo ia paha ke kiʻi i ke kaʻa. Melemele nā kī. Oh, ke hoʻomaemae paha nei ʻo ia. Ah, junk. Hurrah, manaʻo wau he kaʻa maoli! ʻAʻole wau i ʻōlelo he kaʻa e kau ai ʻoe. ʻAʻole maikaʻi iki nā 49ers. Whatever, ua lucky wale kāu kime i kēia lā. Hāmau, ʻo kā mākou kime ka heke o nā heke. Mai hoʻohalahala i kaʻu kime. E, you guys, malie mai, ua kuke ʻo ʻAnakē i kēia mau mea ʻai a pau no kākou, a ua hele pū ʻo Coach no ka launa pū me kākou. ʻAʻole maikaʻi ka hoʻohalahala. E, mālie ʻoukou, ʻaʻohe kumu e hoʻopaʻapaʻa ai, he pāʻani leʻaleʻa wale nō kēia. ʻAe, pololei. Mahalo no ke kono ʻana mai. ʻO ka piholo kekahi mahele o ka pāʻani. Pono ka, pono kekahi kime e lanakila, pono kekahi kime e piholo. Maikaʻi kākou. E, Coach, makemake i ka meaʻai? ʻAe, mahalo. He aha kēia? What? Um, ʻAnakē, he aha ko kākou ʻai ʻana? Dinuguan. Ooh, ʻono loa. Mai hoʻokano i kēia mea ʻai. He kiko, he ki, he ʻiʻo i kuke ʻia ma ke koko wale nō. ʻO kēia wale nō ka mea ʻai no ke ahiahi. Hoka hoʻi. Akā, pehea inā hele a maʻi a make mākou? ʻAʻole ʻoe maʻi, ʻaʻole ʻoe make ana. E ʻai pū ana ʻoe me mākou. ʻAʻole loa. Mai poina ka mea aʻu i ʻōlelo ai iā ʻoukou, ʻeā? Akā hoʻopailua hoʻi kā e Māmā. Kākoʻo, ʻaʻole ana wau ʻai kēia lā. Woki e nā keiki, mai ʻoukou hoʻokano i kēia mea ʻai. E ʻono ana ka mea ʻai. E hele mai, e ʻai kākou. Hiki nō. Ooh, mahalo. Food fight! Lawa! Kū ʻoukou i kēia manawa ʻānō! Woki! He hoʻokano nui kēia! ʻAʻohe o ʻoukou hōʻihi a mahalo i kēia mea ʻai. ʻAʻohe mahalo i ka hale e launa pū ai. ʻAʻohe mahalo i ka hana nui i hoʻolilo ʻia ma ka hoʻomākaukau i kēia mea ʻai. He hoʻopailua kā ʻoukou lawena. He hoʻokano wale nō! ʻAe, pololei, ʻaʻole au ʻike kēia ʻano hoʻokano. Kāhāhā hoʻi nō. E hele mai ʻoukou, noho i lalo. E haʻi ana au iā ʻoukou i kekahi moʻolelo o koʻu ʻohana. Ai, lōʻihi loa mana kā ka mau moʻolelo. Noho i kēia manawa. Ma koʻu wā ʻōpio, ʻaʻole i nui ke kālā, a ma hope o ke kula i nā lā a pau, pono ka ʻohana holoʻokoʻa e hana ma ka māla no ka hoʻolako wale ʻana i ka ʻai e māʻona ai ka ʻōpū. Inā ʻaʻohe hana, ʻaʻohe ʻai. ʻAʻole ʻo ke kālā ka mea nui. Akā, inā mahi mākou i ka ʻai o uka, ua hiki nō ke hoʻolako i nā lako ʻē aʻe e like hoʻi me ka iʻa o kai, ʻoiai he poʻe mahi mākou uka. ʻAʻohe wā hoʻomaha, ʻaʻohe pāʻani pōpeku, ʻaʻohe nānā kīwī, a pāʻina nui e like hoʻi me kēia. ʻO koʻu manaʻo iā ʻoukou, e mahalo i nā mea loaʻa. ʻAe, pololei ʻoe. Yes sir, Mama. Whoa! ʻAʻole. What? Ew. I kēia manawa, e hele ʻoukou a hoʻomaʻemaʻe i kēia wahi a ʻoukou i hoʻokapulu ai. Ke noʻonoʻo wau i kēia lā, he mau haʻawina maikaʻi ko kēia lā. ʻAʻohe hopena maikaʻi ko ka hoʻokano. A inā hoʻolohe pono, waiwai ko ke aʻo o nā makua. Lanakila kākou! Ka ʻuhane, ulu ka naʻau. Ulu ka ʻuhane, Ulu ka naʻau, hoʻoulu kākou. Ulu ka Hopohopo au i ka hopu ʻia. Chā, ʻaʻole nō ia he pilikia. Lilo ana ia mea he hihia. He hana e hoʻokuʻu wale i ka ʻaloahia. Kōkua nō au, ʻo kākou kēia. Manaʻo paha ʻoe he mau koho kūpono, pono kākou e alakaʻi aku i ka lono. Eia mākou nā ʻōpio o ka hanauna hou. No mākou ke kuleana e hoʻoulu a hoʻolaha iā ʻoukou. ʻO ka Hawaiʻi ko kākou nohona. E pakele ana au, e kūʻokoʻa ana. ʻO koʻo hoʻi ʻoe. ʻAʻole naʻe hoihoi. Nani ka uahi ke nānā aku. E puhi pū kāua. Pololei ʻoe, he ʻaʻala nō hoʻi, he nani nō. ʻAʻole nani ka maʻi ʻaʻai, e ʻai ʻia ana ka hopena. Manaʻo paha ʻoe he mau koho kūpono, pono kākou e alakaʻi aku i ka lono. Eia mākou nā ʻōpio o ka hanauna hou. No mākou ke kuleana e hoʻoulu a hoʻolaha iā ʻoukou. ʻAʻole nō ia he mea leʻaleʻa. Inā ua hana i ka malū a i ka hewa. Inā ua ʻike koʻu mau kūpuna i kēia. Hō ka hilahila. ʻO ka mālama ʻāina ʻoe. ʻO ka hōʻihi ʻoe. ʻO ke kūpaʻa ʻoe. ʻO ka hoʻōla ʻōlelo ʻoe. ʻO ke aloha ʻoe. Pēlā ka pono. He aha ana kā kākou? He leʻaleʻa ʻiʻo nō. Aloha. Aloha e Maikaʻi. Can me and Po'ino come sleep at your hale tonight to go study for our math test? Yeah, Maikaʻi, you're so good at math, and we need the extra help. E ʻoluʻolu e ʻae iā māua e hoʻoaumoe. E Kaliiki, e noi mua wau iā Māmā me kāna kaikaina ʻAnakē Sophia. Hiki nō. Hope they let. ʻO au kekahi, ʻoiai ʻoluʻolu loa kāna māmā ʻo ʻAnakē Beth a me kona kaikaina ʻAnakē Sophia, a nani loa kā lākou hale. Kākoʻo. ʻAe. Ua ʻae nō lāua. E hele mai ʻolua i kēia manawa ʻānō. A hui hou nō. I loko o kekahi mau minuke. A hui hou. Come on, hurry up. Aloha e nā ʻanakē. Aloha e Poʻino. Aloha e Malulani. Aloha. Not too late, Maikaʻi. Hiki nō. No laila, nāu kēia haʻina. Hiki nō. He 18. ʻAʻole he 17. Poʻino, he aha ka haʻina i loaʻa mai iā ʻoe? ʻAʻole wau nānā. Ha, luhi wau. ʻO kēia ka hola 11 o ka pō aumoe. E hele kākou i ka hiamoe. Good night, guys. Kākoʻo. Night. Pō mālie nō. Poʻino, poʻino, ala mai. He aha? Ke nele nei ʻo Malulani. Ma hea ʻo ia? Ko ʻAnakē Sophia lumi. He aha kāu hana nei? What are you doing, Malulani? ʻIke anei ʻoe ʻo Kyoko ʻAnakē Sophia waihona lole, ʻeā? E nānā ʻolua i kēia paisi. Hiki ke loaʻa? Kēnā paisi kahiko? Maliʻa nō paha. Nui kā ʻAnakē Sophia mau paisi. E lawe wale ʻoe. Akā, e ʻike ana ʻo ia i ka nalowale. Not too akamai. Nā, maikaʻi au. ʻAʻole nō e ʻike. Mahalo. E hiamoe wale kākou i ʻole hopu ʻia e kekahi. Aloha kakahiaka e nā wāhine. Aloha kakahiaka, Mama. Pōloli au. Aloha kakahiaka e nā wāhine. Aloha ʻAnakē. Pehea ka hoʻopaʻa haʻawina i ka pō nei? Ua mākaukau anei? Beth, ua ʻike paha ʻoe i kaʻu paisi, pono au e haʻalele koke i kēlā. ʻAe, ua hoʻopaʻa haʻawina nō. Uh, ua ʻono ka ʻai, akā pono e haʻalele i ke kula, ʻōlohi ana mākou. Hele mua ana i ka papa ʻumamo. A laila loaʻa i kekahi hōʻike, ʻaʻole wau makemake e hana. Wait, e lawe ana wau iā ʻoukou i ke kula, ʻeā? Uh, ʻaʻole pono, Mama. Lawe ana au i ke kaʻa keukiala. Wait, Kali, ua ʻike paha ʻoukou i kaʻu paisi, ka mea hinuhinu, kaʻu mea punahele loa? Um, ʻaʻole, a hui hou. A hui hou. A hui hou. ʻAʻole wau ʻike. ʻAʻole au makemake e hana i kēia hōʻike. ʻO wau kekahi, ʻaʻole wau i hoʻopaʻa haʻawina. E ke Akua, ke ʻaluʻalu e alakaʻi a kiaʻi mākou ma kēia hōʻike. Maikaʻi, ʻaʻohe pule e kuko nei iā kākou i kēia manawa. E ʻoki papa kākou. ʻAe, akā i hea ana kākou? ʻAʻole, he kaha nui kēia hōʻike. E pihola ana au anyway. Inā noho hiki ke hoʻomaʻamaʻa. ʻAʻole, e pakele wale kākou. Hmm. ʻIke leʻa wau i kekahi wahi leʻaleʻa i hiki iā kākou ke hele. E hahai mai iaʻu. Ma hea lā kākou? Maikaʻi, kapa ʻia kēia wahi lā backyard. He ʻoiaʻiʻo hoʻi kēia wahi? Kapa paha ʻia kēia hana he leʻaleʻa. Omuga, omuga, I brought the pineapple. Ho, ka ʻono, aloha au i ka hala kahiki. ʻAʻole kēnā ʻano the pineapple. Makemake au e hoʻāʻo. Eia, hoʻāʻo nō ʻoe. He aha lā? Don't trip, Maikaʻi. Why you gotta always be so maikaʻi? You're not even supposed to have that. What's your point? ʻAʻole pilikia. E puhi liʻiliʻi wale kākou ma ʻaneʻi, a laila haʻalele i kēia wahi. Nānā, ua ʻike ʻo ʻAnakē Sophia no ka nele ʻana o kāna paisi. Ua haʻi wau iā ʻoe mai lawe. He aha ka mea nui o kēlā paisi? No ke aha ʻoe i lawe? I don't wanna get in trouble. Nānā i kāna pane. Manaʻo paha ʻoe ua lawe kekahi o nā wāhine? Um, nā, ʻaʻole lākou like me kēnā. I hope you're right. I need my wallet and IDs to go to work. Mai ʻoe hopohopo, it's probably just misplaced. ʻAʻole hiki iaʻu ke kūʻai i ka ʻaina awakea. Oh my gosh. Oh well, ʻaʻole hiki iaʻu ke wehe i ka puka o koʻu keʻena, akā hele nō au i ka hana i ʻimi kōkua. Beth, please talk to your daughter. A hui hou nō. Mai hopohopo, ua nalowale paha. E lawe ʻoe i kēia kālā no ka ʻaina awakea a e kāhea wau iā Maikaʻi i kēia manawa. ʻAe, a hui hou. Omuga! I just got an automatic notification that Maikaʻi didn't go to school today. He aha lā? Oh my gosh. Kāhea wau iā ia i kēia manawa. ʻAe, e hele ana au i ka hale kūʻai e kiʻi i ka ʻaina awakea. A hui hou. Ke kelepona nei koʻu māmā iaʻu. He aha koʻu hana? Hoʻokuʻu wale, ʻaʻole pono e pane. ʻAʻole, e pane ana au. Aloha? Maikaʻi, maikaʻi. Ma hea ʻoukou? Palekana ʻoukou? Aia ma ke kaʻa, ma ke kula? Ua loaʻa ka memo mai ke kula, ʻaʻole ʻoukou i ka, i hōʻea i ka holopapa mua i kēia lā. Pehea lā? Uh, e kala mai, Mama, ua pono e kū mākou pōʻino hale. ʻOiai ua poina ʻoe i kāna haʻawina. E hoʻi koke ana ke kula. Oh, okay. E hoʻi koke ʻoukou i ke kula i ʻole pilikia ma hope. Hiki nō, Mama, a hui hou. E hoʻi kākou i ke kula, kēia manawa ʻānō. Hō kou ʻano pēpē, ʻaʻole loa hoʻi kākou i ke kula. E hele kūʻai hele kākou. ʻAʻole, i ke kikowaena kākou. No ke aha lā kākou ma ʻaneʻi? ʻAʻohe a kākou kālā. Hāhā, he kālā hoʻi kā kākou. A pōloli au e ʻai kākou. ʻO ia ko ʻAnakē Sophia kālā. Ua nui ko ʻolua hoʻolilo ʻana. Toughen up maikaʻi, nui kā ʻAnakē kālā. He kālā wale nō, ʻaʻole nō e huhū, pōloli au. ʻOukou, lawa, lawa ko ʻolua hoʻohana pupuka. ʻOukou, lawa. Nānā, ʻAnakē Sophia! Hāhā. Good one, maikaʻi. Aloha e nā kaikamahine. Pehea ka hōʻike makemakika ua hoʻopaʻa haʻawina maikaʻi ʻoukou? Nani kēnā paisi, ʻano like me kāu e ʻimi ana i ke kakahiaka. Kupaianaha kona like. Ua pau ke kula? Ua haʻi wau iā ʻolua, no ke aha lē ʻolua i hoʻolohe mua iaʻu? ʻAʻole hiki iā ʻoe ke hana leʻaleʻa no hoʻokahi lā, ʻeā? Ua makemake e leʻaleʻa wale me ʻoe maikaʻi. ʻAʻole kēia mau hana he mau hana leʻaleʻa. ʻO ka ʻoki papa ʻoe, ʻo ka hana ʻole i ka haʻawina ʻoe, ʻo ka puhi ʻoe. Inā ua hana ʻia ma luna o ka hewa a me ka hoʻopunipuni, ʻaʻole nō ia he mau hana leʻaleʻa. Wow, ke hele papa mai nei ʻoe i kā mākou mau hana maikaʻi ʻole? Inā ʻike koʻu māmā i kēia, pilikia nō wau. He hopena kona mea a pau e nā kaikamahine, e kau pololei ana ʻoukou ma koʻu kaʻa e hoʻi ana i ka hale. A hāʻawi pū mai ana ʻoukou iaʻu i kā ʻoukou mau kelepona i kēia manawa. Akā pehea no ka hōʻike makemakika? E hana ana ʻoukou i ka hōʻike makemakika i ka lā ʻapōpō. So girls, ua kūkā kamaʻilio hoʻi māua ʻo ʻAnakē Sophia no kā ʻoukou mau hana kolohe i kēia lā, a ua walaʻau pū me kā ʻoukou mau mākua, a ua ʻae penei. ʻAʻohe kelepona Kamepiula, ʻenehana, ʻaʻole hiki ke holoholo me nā hoa ma waho o ke kula, a pono ʻoukou e hana i nā kuleana keu e hoʻihoʻi i ke kālā iā ʻAnakē Sophia. Kau ana koʻu noʻonoʻo i kekahi ʻeke coach hou loa. ʻO ia hoʻi koʻu makemake. And that will go so nicely with my new manola as well. Makemake pū wau i kekahi paisi. Maikaʻi ka mea Sig Zane. It'll probably take you guys months of work to make up for all of that. E kala mai Māmā me ʻAnakē Sophia no ko mākou hana hewa. ʻO ia hoʻi, kala mai no ko mākou ʻano hoʻopilikia. He mau kauā mākou na ʻolua no kēia mau mahina. Kū i luna. To the bag. Well, ʻaʻole wau i noʻonoʻo he ʻino, he kālā wale nō. Malulani, hiki iā ʻoe ke lohe i kā māua ʻōlelo? Ua nui kā mākou pōmaikaʻi. Pono kākou e hana ikaika no ka makemake, ʻaʻole loaʻa wale ana. Yeah, ua hiki iā ʻAnakē Sophia ke kelepona i nā mākaʻi a hopu ʻia mākou no ko mākou mau hana maikaʻi ʻole. Pane mahalo i ka hopena e kū nei. I guess. Auē, kala mai na ʻAnakē, no ko mākou hana hewa. A me ko mākou ʻano hoʻopilikia. A me ko mākou hakakā ʻana i mua o ka poʻe. A me ko mākou hele ʻana i loko o ka nāhelehele a puhi pāka uila. He aha lā? Ulu ka ʻuhane, ulu ka naʻau. Ulu ka ʻuhane. Ulu ka naʻau, hoʻoulu kākou. Ulu ka ʻuhane, ka ʻuhane, ulu ka naʻau, ulu ka naʻau, ulu ka ʻuhane, ulu. ʻoe. ʻAʻohe ou kalena, he pohō wale. Makemake ʻoe pili me nā kāne a pau. Like kou ʻaʻala me kekahi puaʻa. He pālahalaha ʻoe ka poli a me ka ʻelemu. Uoki, he mana ko ka ʻōlelo. Waiwai loa au i koʻu ʻohana. He kalena hīmeni ko koʻu moʻokūʻauhau. He mau hoa kākou a pau. Loli ke kino i ka ulu ʻana, pēlā kākou a pau. Pālahalaha ko waho, pihaʻū ko loko. He mana ko ka ʻōlelo. ʻAe, pololei ʻoe. Waiwai kākou a pau i ko kākou ʻohana. ʻAe, pololei. He kalena nō hoʻi kāu. Na nā kūpuna a nā mākua i waihona. ʻAe, pololei nō. I hoʻokahi kahi ke aloha. ʻAe, pololei. ʻAʻole pili kou ʻaʻala i kou ʻano kanaka. ʻAe, pololei. Mai loiloi ko waho, he waiwai hoʻi ko loko. E kala mai, he mana ko ka ʻōlelo. I ka ʻōlelo no ke ola, i ka ʻōlelo no ka make. A makemake ʻia ke aloha waiwai. Ke aloha ʻāina. Ke aloha ʻohana. Ke aloha kanaka. Ke aloha lāhui. Ke aloha ʻōlelo. A me ke aloha ʻoiaʻiʻo. No ka mea, ʻo ka ʻoiaʻiʻo, he mana ko ka ʻōlelo. He mana ko ka ʻōlelo. ʻAʻohe ou waiwai, he kanaka lapuwale ʻoe. ʻAʻole ana au walaʻau hou me ʻoe, no ka mea he kaikamahine ʻino ʻoe nā manawa a pau. Ua manaʻo wau ʻo ʻoe koʻu hoa, akā ke lohe nei wau no ko hao walaʻau ʻana e pili ana iaʻu. Manaʻo ʻoe he kaikamahine uʻi a akamai ʻoe? ʻAʻole loa. ʻAʻole ʻoe maikaʻi ma ka hula ʻana, ʻaʻole ʻoe maikaʻi ma ka hīmeni ʻana, ʻaʻole ʻoe maikaʻi ma ka hana haʻawina ʻana, ʻaʻole ʻoe maikaʻi ma kekahi ʻano hana. Inā ʻaʻole ana ʻoe e hana i koʻu makemake, e hana ʻino mau ana wau iā ʻoe ma ka hele kula ʻana a ma o ke kelekiko ʻana. No laila, mai hoʻi ʻoe i kēia kula, ʻoiai ʻaʻole makemake kekahi iā ʻoe. Pehea lā wau e hoʻi i ke kula i ka ʻapōpō? Pono wau e hele i ke kula? E hele mai e nā haumāna. Aloha e ke kumu. Aloha kumu. I hea manaʻo naʻu? ʻAʻole pa ʻike. E leo mai. Noho ana ke akua i ka nāhelehele i ālai ʻia e ke kīʻohuohu e ka ua koko. E nā kino malu i ka lani malu e hoe ai. E hoʻoulu mai ana ʻo Laka i kona mau kahu, ʻo mākou, ʻo mākou, ʻo mākou nō ʻae. Aloha. Aloha. ʻO ka manaʻo o ka lā, ʻo ia hoʻi ka hoʻohuli i ka lima i lalo. Pilikia kākou no ka mea pono kākou e kōkua i kekahi i kekahi, i hiki i ke kō ka pahuhopu. E like me nā hanauna kupuna, ʻo ia hoʻi ka hoʻohuli i ka lima i lalo i māʻona ka ʻōpū. No laila e nā hoa, e kōkua kākou i kekahi i kekahi i kēia lā i hiki i ke kō ka pahuhopu nui. Mahalo. This is so boring. Manakā. Kākoʻo, I know right? ʻAe, pololei ka haumāna. No laila, i kēia lā e uhuki a e ʻihi ana kākou i ke kalo. E hoʻomaka ana wau ma ka hoʻopūʻulu ʻana iā ʻoukou ma kēia mau pūʻulu. ʻOlua, ʻolua. Naue mai. Manakā loa kēia. E pakele aku kāua. ʻOiai, e naue aku kāua. A, hiki hoʻomaha iki kēia manawa. Mamao lākou. ʻOiai, e hoʻomaha iki kāua ma ʻaneʻi. He aha kā ʻolua e hana nei? He aha kāu i ʻōlelo ai? Ke hoʻomaha nei. Kali, na wai kēnā ʻōlelo? E ola ʻo Hāloa ē, E maliu mai e ka leo kupuna lā, E ola ʻo Hāloa ē, Kūʻonoʻono ka noho kanaka lā. Naʻu nō ia, ʻo kou kupuna hoʻi, ʻo Hāloanakalaukapalili. No ke aha ʻoe e walaʻau nei iā māua, ke hoʻomaha nei māua? Manakā loa ka māla. Maikaʻi paha inā hoʻi ʻolua a hoʻohuli ka lima i lalo. A no ke aha lā? He aha ana ka hopena? ʻAʻohe mea. He hopena ko nā hana a pau. Auē, ʻaʻohe a māua piliwi iā ʻoe. He kalo wale nō kā hoʻi. A hui hou e ke kalo. E hoʻopau kākou i ka ʻihi kalo ʻana. E ke kumu, nānā mai. Oh, maikaʻi. Pehea koʻu? ʻOno ke nānā aku. Eia lā ʻolua e manaʻonaʻo a me Alaina e komo i ka ʻihi kalo ʻana. ʻAʻole paha māua hoihoi. Ua manaʻo māua e huki ana. He maikaʻi ke komo ʻolua ma nei hana ʻo ka ʻihi ʻana, e māʻona ana nō ka ʻōpū. Leʻaleʻa loa ka ʻihi kalo ʻana. ʻAe, a ʻono pū ke kalo. ʻAʻole hiki ke ʻai wale i ke kalo. ʻAe, ʻaʻole ʻolua i kōkua iki ke ala. Pono e hoʻopaʻa mua i ka hana a malie e pōmaikaʻi ka ʻai ma hope mai. A no ke aha lā? He aha ana ka hopena? ʻAʻohe mea. ʻAʻole ana ʻoe ʻakaʻaka ke hoʻoikaika ʻino iā ʻoe. A pēia pū me ʻoe, Alaina, he hopena ko nā hana a pau. No laila e nā haumāna, ua kani ka hola nui kēia hola papa, e hoʻomaʻemaʻe a e naue mai. Hiki nō. Aloha. Aloha. I kēia lā, ua hoʻohuli ʻia ka lima i lalo, a ua kō ka huki ʻana i ke kalo me ka ʻihi ʻana i ke kalo. E māʻona ana ka ʻōpū i ka poʻe i komo piha ma ka hana me ka namunamu ʻole. Mahalo i ke kumu no ke kōkua aʻoaʻo ʻana mai. ʻAe, pololei ka haumāna, ua hoʻohuli nō ʻia ka lima i lalo, a ua kō ka pahuhopu. No laila, e pōmaikaʻi ana ʻolua i ka pō i kēia hola papa aʻe. Kala mai, mau nō koʻu walaʻau ʻana, hoʻolohe mai. Ua, ua ʻike wau i ka hoʻāʻo nui ʻana o ʻolua, akā i kēia papa aʻe makemake wau i ka, i ka hoʻoikaika ʻana. Hiki nō? Mhm. A hui hou nō. Hui hou e ke kumu. Oh, i kēia manawa pono māua e hele i ka papa hula. Eia hoʻokahi hou papa aʻu e hoihoi ʻole ai. ʻO ka ʻoia, ʻO ka ʻoiaʻiʻo, ʻaʻohe oʻu hoihoi i kēia mau papa ʻelua. ʻAe, akā ma kekahi ʻano, ʻoi aku ka hoihoi o ka papa māla ʻoiai loaʻa i ka meaʻai. ʻAe, pololei. E hele kāua. E nā haumāna, e komo mai. Aloha ke kumu. Aloha. Aloha kumu. Aloha. Aloha e ke kumu. Aloha. E hoʻomaka kākou me ke mele no E Komo ʻo Liʻuliʻu. Liʻuliʻu wale i ka uka o Kohola Lele ma uka ma kai o ka Pāpālāe E komo, e komo aku hoʻi au ma loko i nā ʻepu nui aʻo waho nei lā e He anu ē, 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 he anu ē, ē, ē He koʻekoʻe wale nō ʻae. E hea e ke kanaka e komo ma loko e hānai ai iā Hewa e kauoha. Eia nō e ka uku lā o ka leo a he leo wale nō ʻae. E hoʻomaka kākou me nā hula nōhie. Ka holo. Hello. Ami. Ka holo. Lava. Maikaʻi e nā haumāna. Akā, e manaʻonaʻo a me Alaina, pono e hoʻoikaika. E kiʻi i nā ʻuliʻuli a e hoʻomaʻamaʻa i ke mele ʻo He Mana Ko Koʻolau. Hiki nō. Mahalo. Kukuli. Hoʻomākaukau. E i nei nā pua haloala e ʻimi nei ka ʻike o nā kūpuna. E ia i Puna nei. E ia i Puna nei. Nā pua haloala e ʻimi nei ka ʻike o nā kūpuna. E hoʻohuli ka lima i lalo. E hoʻohuli. Maikaʻi lava. Maikaʻi loa e mana Kialani Hualena me ʻAʻaliʻi. Akā, e manaʻonaʻo a me Alaina. Pono e hoʻoikaika. ʻAʻole kēia ka maʻamau. Pehea? He mele paʻakikī loa kēia. ʻAʻole paʻa iā māua. Inā nō komo piha ʻolua i nā manawa a pau, pēlā e paʻa ai. ʻAʻole hapa mai. No laila e ka papa, e puka i waho no ʻumi minuke a e hoʻomaʻamaʻa i ke mele. E kōkua kekahi i kekahi i holo mua ka papa holoʻokoʻa. E hele akula. Hiki nō. Hiki nō. No laila e manaʻonaʻo me Alaina, pehea mākou e kōkua iā ʻolua? Pono kākou e alu like pū ma ka hula ʻana. E naue kākou. ʻAe nā hoa, pono kākou e kōkua i kekahi i kekahi, i ʻole pono kumu e hele a ukiuki hou mai iā mākou. ʻAe, e hoʻomaʻamaʻa nō kākou, e hoʻoikaika like kākou, e maikaʻi ana nō. E hele nō kāua. Hele wale ana wau inā lawe ʻoe i kaʻu ʻuliʻuli. Whoa! ʻAʻohe ou waiwai, he kanaka lapuwale ʻoe. ʻAʻole ana au walaʻau hou me ʻoe. Mai hoʻi i ke kula. ʻAʻole ʻoe maikaʻi ma kekahi ʻano hana. E ola ʻo Hāloa ē, E maliu mai e ka leo kupuna lā. E ola ʻo Hāloa ē, Kūʻonoʻono ka noho kanaka lā. E ke hoa, huli kū i kēia moʻolelo kāpulu. Mai hoʻolohe iā lākou. Ua hiki iā ʻoe ke lanakila ma luna o kēia moʻolelo. ʻAʻole pono ʻoe hoʻolohe. E hoʻokuʻu a ʻoki a hoʻokaʻawale. Auē, ua ʻae wau i kēia mau manaʻo lapuwale e hoʻoholo i koʻu lā holoʻokoʻa. Pono wau e ʻoki a hoʻokaʻawale. Pono wau e hoʻokuʻu. Ma hea koʻu mau hoa? Ke hala nei ka hoʻomaʻamaʻa iaʻu. E hula ana wau me ka maikaʻi, a e hauʻoli ana ke kumu i koʻu hana. E nā haumāna e komo mai. Aloha. Aloha kumu. Aloha. Pehea ua paʻa ka hula? ʻAe. Mākaukau? ʻAe. ʻAe. E hula kākou. Pehea e manaʻo ana? Hiki paha ke alakaʻi mai? Hiki nō. Kukuli. Hoʻomākaukau. Eia i Puna nei. Nā pua o Hāloa lā. E ʻimi nei i ka ʻike o nā kūpuna. Eia i Puna nei. Eia i Puna nei. Nā pua o Hāloa lā. E ʻimi nei i ka ʻike o nā kūpuna. E hoʻohuli ka lima i lalo. E hoʻohuli ka lima i lalo lā. I ko ka pahuhopu o nā kūpuna. E hoʻohuli ka lima i lalo. E hoʻohuli ka lima i lalo lā. I ko ka pahuhopu o nā kūpuna. E ola ka ʻōlelo. E ola ka ʻōlelo iā kākou lā. I mana ka ʻōlelo o nā kūpuna. E ola ka ʻōlelo. E ola ka ʻōlelo iā kākou lā. I mana ka ʻōlelo o nā kūpuna. Haʻina. Haʻina ʻia mai ana ka puana lā. He mana nui hoʻi ka ʻōlelo. Haʻina. Haʻina ʻia mai ana ka puana lā, he mana nui hoʻi ka ʻōlelo. He mana ko ka ʻōlelo. Maikaʻi loa e manaʻonaʻo. Hoʻomaikaʻi iā ʻoe e ke hoa. Maikaʻi. Maikaʻi. Ka ʻuhane, ka ʻuhane, ulu ka naʻau, ulu ka naʻau. Ka ʻuhane, ulu ka naʻau. Hoʻoulu, hoʻoulu kākou. Māhua ka ʻike, māhua ka ʻike, māhua ka ʻimi, māhua ka ʻimi, māhua ka ʻike, māhua ka ʻimi. Māhua, hua, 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 kākou. Laha ka ʻōlelo, laha ka ʻōlelo, laha ka naʻauao, laha ka naʻauao, laha ka ʻōlelo, laha ka naʻauao. Hoʻōla, hoʻolaha kākou. Noa ka ʻōlelo. Hui luna! Noa ka ʻike. Hui luna! Hui luna! Hui luna! Noa ka ʻike. Hoʻonoa kākou. Ka ʻuhane, ka ʻuhane, ulu ka naʻau, ulu ka naʻau, ulu ka ʻuhane, ulu ka naʻau. Hoʻoulu kākou. Hoʻoulu kākou. Oh, yeah. Yes, we didn't plan, but we were gonna do after. Wahi ai, i milo ia ia, paʻa pono i ha ia ia, nani ka ʻūpōpō hīnano o Puna. Uhi aku i Kaʻula, kau iā ka wahi laila, ua pā, ua malu, ua malu ka wahi o Kalaniʻōpuʻu. ʻO ka wahi ia e wahi ia e lawa, lawa ia e ʻopeʻope ia ia pā. I koko ia ia kauna lei kauma mai ka ʻāina e. ʻO ka wahi kona, ʻo ka inoa wahi koe nei ai.